C'est sous la coupole du Grand Palais à Paris qu'est reprise l'une des plus grandes comédies musicales américaines, Singing in the Rain. Produite pour le Châtelet à Paris, elle délaisse l'esthétique de Broadway pour adopter l'inventivité et l'originalité du metteur en scène Robert Carsen. Les chanteurs et danseurs, la plupart britanniques, sont exceptionnels et les numéros de claquettes éblouissants. David Caillon. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. Qui n'a jamais fredonné Singing in the Rain en prenant sa douche ou lors d'une journée pluvieuse? Il en fallait du culot pour oser s'attaquer au chef-d'œuvre de la comédie musicale hollywoodienne signé Stanley Donen et Gene Kelly. L'adaptation scénique de Singing in the Rain, la première en France depuis la sortie du film en 1952, revient à l'affiche pour 48 représentations sous la nef du Grand Palais. Si la transformation du Palais de Verre en théâtre aura demandé 6 jours de montage, le jeu en valait la chandelle tant l'occasion est belle de redécouvrir des séquences restées inoubliables. Chantons sous la pluie, c'est l'archétype de la comédie musicale. Vous savez, la comédie musicale, c'est le moment où les mots ne suffisent plus et il faut de la musique pour exprimer un sentiment. Gene Kelly vient de faire sa déclaration d'amour, il est heureux et il y a rien d'autre à faire que de se mettre à chanter et à danser. Contrairement aux idées reçues, les chansons de Chantons sous la pluie n'ont pas été créées pour le film, mais appartenaient au catalogue du studio MGM. Pour Un Américain à Paris, comme pour Singing in the Rain, le film a été fait à partir de tubes musicaux. Par exemple, Un Américain à Paris, c'est un poème symphonique de Gershwin composé dans les années 38, alors que le film est de 52. Singing in the Rain, de la même façon, quand Nacio Brown écrit Singing in the Rain, c'est en 1927. Donc, on fait un film à partir d'un certain nombre de chansons tubes qui sont connues donc depuis très longtemps, que l'on va insérer dans une histoire que l'on fait spécialement pour correspondre à ce tube. L'histoire de Chantons sous la pluie, c'est celle d'un couple star du cinéma muet à Hollywood, tentant de s'adapter au cinéma parlant. Et si les gens se rendent aujourd'hui au Grand Palais pour voir Singing in the Rain, c'est sans doute qu'ils gardent en mémoire l'interprétation de Gene Kelly. En 1950, Gene Kelly, c'est une grande star. Il a tourné un jour à New York, On the Town, avec Frank Sinatra, d'après la comédie musicale de Leonard Bernstein. Il est en train de tourner Un Américain à Paris. Et c'est vrai que sa façon de danser le met à l'égal, dans un style complètement différent, à cette époque-là, de Fred Astaire. La première fois que j'ai vu le film et Gene Kelly danser, je me suis dit, mais c'est qui ce type? Ce bel homme à la fois très masculin, mais avec un côté féminin aussi. Quand il danse, on a l'impression qu'il ne fait aucun effort et qu'il est en train d'improviser. À l'opposé du technicolor flamboyant du film, la reconversion théâtrale de Chantons sous la pluie est un clin d'œil aux années 20 et au cinéma en noir et blanc. Puisque nous sommes dans le passage du muet au parlant, on a décidé d'être comme à la période de Hollywood, donc des années 30, on a décidé d'être en noir et blanc. Donc tous les costumes sont noirs et blancs, les décors sont assez noirs et blancs. Et progressivement, on va passer à l'argent, au doré, à l'or. Et donc on va rajouter une autre dimension. S'il est difficile d'oublier Gene Kelly, il faut bien rendre grâce à la prestation de l'anglais Dan Burton sur les planches. Je dis souvent que la chose la plus difficile quand on chante et qu'on danse en même temps, c'est de donner l'impression que l'on fait tout ça sans effort. C'est dur de chanter et de danser. C'est dur de danser et de jouer. C'est dur de danser, de chanter et de jouer. Mais c'est ça qui est stimulant. Sur un tournage de film, on tourne la scène et puis coupé. On peut refaire la scène. Sur les planches, on joue 2h30 d'affilée sans faire de pause. Alors il faut enchaîner coûte que coûte. Il faut vraiment être en forme. On n'a pas le temps de faire une pause ou même d'aller boire un verre d'eau. Et il faut croire que ce Singing in the Rain a ébloui, puisque cette adaptation Tout ce qu'il y a de plus française devrait atterrir prochainement à Broadway. Quand on voit et entend Singing in the Rain, on est comme de grands enfants.
on est joyeux, on est plein de bonheur, et Dieu sait si on en a besoin aujourd'hui. Et les solistes Dan Burton et Daniel Crossley sont absolument exceptionnels.